Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идҵала апандемиа аамҭазы ашколқәа русура аиҿкааразы аҵараусбарҭаҿы методика еиқәдыршәеит. Уи атәы иалҳәарц азы ақалақь ахада дааиԥхьеит аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл. Лара илҳәеит арҵаҩцәа русура шаанрымкыло, аҵаҩцәеи дареи аимадара шрыбжьоу. Ҳалацәажәар сҭахуп аҵара апроцесс ԥхьаҟа ишышьақәыргылатәу. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, октиабр 15 инаркны ҳашколқәа аус руӡом. Уи аахижьҭеи шәара имҩаԥыжәгеит онлайн-конференциақәа, аицәажәарақәа. Ишәыӡбеи, шәгәаанагара шԥаҟоу, арҵаҩцәа ргәаанагара шԥаҟоу, уи ҳаицәажәап. Иҭабуп, Беслан Федор-иԥа, ааԥхьара хашәҭаз, ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ииашаны ишәҳәеит, иахьатәи аҭагылазаашьа иахҟьаны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи акарантин ишыҟоу зегьы иаҳдыруоуп. Уи анаҩс, арҵаҩцәа зегьы ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аулафахәы шроуагьы итәаӡам, аусура иаҿу, имариам ахырхарҭақәа аԥшаара ишԥаҟало наҟ-наҟтәи ҳпроцесс, насгьы абри акарантин анаҩс ашколқәа шԥанеиуа ашкол ахь ҳәа зегь раԥхьа иргыланы убри азҵаарақәа рзыҳәан раԥхьа ҳара иҟаҳҵаз аусқәа х-етапкны иҟоуп. Беслан Ешба дазҿлымҳан аҵара апроцесс акарантин анынҵәалак, мамзаргьы уи иацҵахозар ишазхиоу атәы. Ноиабр анҵәамҭазы ҳалагома, мамзар онлайн ҵарахьы ҳаиасуама, уигьы ҳацәажәап. Убри ахырхарҭаҿы даараӡа ирҵауланы аҵараусбарҭа аус адулароуп. Зегь раԥхьа иргыланы иҟаҵатәу, иҟаҳҵаз ашьаҿа шәзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп. Актәи ашьаҿа иҟаҳҵаз убриоуп, акарантин ианца, аметодеидгыла ахеилакцәеи ашкол анапхгареи ҳара иҟаҳҵеит аконференциа онлайн, иалахәын ашколқәа зегьы, 14 школ ақалақь аҵараусбарҭа иаҵанакуа. Нас ашкол аҩнуҵаҟа ашкол анапхгара, аметодеидгыла ахеилакцәа иҟарҵаз алкаа ҳәа исҳәарц исҭаху убриоуп, имариаӡам иахьатәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала, иҭарагьы ашкол аҿы ҳнеины абриуа аҭагылазаашьа ҳаур, иҭарагьы аҵара апроцесс аанаҳамкылар азыҳәан амҩа иалаҳхыз ҳәа ишәыдаҳкыло. Асҭанда Ҭаркьыл илҳәеит аҵара апроцесс фымш рыла ашьақәыргылара ргәы ишҭоу. Ашәахьа аҩаша ахаша ашколқәа рахь иныҟәаларц рыдыргалоит аиҳабыратә классқәа, егьи хымш аиҵбыратәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо. Урҭ агибридтә урокқәа ҳәа ирыхьӡырҵеит. Егьырҭ иаанхаз амшқәа рзы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи онлайн ала еимадахоит, аҩны адҵақәа ҟарҵалоит. Асҭанда Ҭаркьыл илҳәеит иахьазгьы арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи еиуеиԥшым апрограммақәа рыла ишеимадоу. Зегь раԥхьаӡа уи иалахәуп амедаль ала иалгоит ҳәа ирыԥхьаӡо ашкол хәыҷқәа, урҭ 22-ҩык ыҟоуп. Урҭ аимадарақәа рыҽрыладырхәуеит егьырҭ аҵаҩцәагьы, зынӡа 40% инарзынаԥшуа иахьазы онлайн аҳасабала аҵара апроцесс иалахәуп. Аусбарҭа аиҳабы илҳәеит атехникала зегь шеиқәшәам онлайн ҵаразы, аха уи ахь аиасра шаҭаху, уаанӡа мап ацәызкуаз арҵаҩцәагьы аҭагылазаашьа шыҟоу ала уи ада ԥсыхәа шыҟам шеилыркааз. Аҵара аусбарҭа аиҳабы убасгьы азгәалҭеит, еиҳарак агуманитартә маҭәарқәа онлайн ала ашкол хәыҷқәа рыдгалара шымариоу, аха аматематикеи ахимиеи афизикеи реиԥш иҟоу амаҭәарқәа ашкол аҿы ирзеиҭарҳәалар иаҳа ишеиӷьу. Беслан Ешба Асҭанда Ҭаркьыл иҭабуп ҳәа леиҳәеит аҵара аусбарҭеи арҵаҩцәеи имҩаԥыргаз аусуразы, иазгәеиҭеит рметодологиа аиҳабыра рҟынӡа ишнеиго. Ишәҳәаз саҳаит, шәықәшаҳаҭуп саргьы, шәгәаанагара аиҳабыра рҟынӡа иназгоит. Ҳара ҳзыҳәан, ҳәарада, ихадоу ахәыҷқәа ргәабзиара ауп, иҳалшо ала аусура ибзианы ҟаҳҵароуп. Ҭабуп. Сгәы иаанагоит, иахьынӡаҳалшо, шьҭа аԥышәа ари ачымазара аҽырхьчаразын арҵаҩцәеи дара ашкол анапхгареи иҵегьы ирҵауланы ирыхәҭоу ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳәарада. Асҭанда Ҭаркьыл илҳәеит аидеиа шрызцәырҵыз аҵаратә процесс иадрыԥхьаларц апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи, урҭ рлekциақәагьы онлайн амҩаԥгара иазхәыцуеит. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит аидеиа шыбзиоу еиуеиԥшым алекциақәа ашкол хәыҷқәа рызнагаразы ателехәаԥшрақәагьы адгылара рырҭар шауа. Беслан Ешба иҳәеит ашықәс нҵәаанӡа ашколқәа рҿы аҵара апроцесс уаҩҵас ашьақәыргыларазы ирылшо зегь шыҟаҵатәу. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.